Hello Malawi. Ino ndi Gospel Malawi exclusive interview. Monga masiku onse muli ndine Chika. Ndipo timakhala ndi alendo osiyanasiyana amene amabwera program ino. Muli bwanji atsogoleri? Inetu ndili bwino kaya anzathu muli bwanji? Tili bwino kwambiri. Ambuye alemekezeke. Zikomo. Tauze na Malawi kuti lero tikucheza ndi ndani? Ine zina langa ndi Blessings Msuku. Ndithu. Auze na Malawi kuna kuti Blessings Msuku ni ndani? Makamba zoti Blessings Msuku ni ndani. Ine ndi Blessings Msuku ngati prophet. Komanso ndine Blessings Msuku ngati oyimba nyimbo za uzimu. Pokhala inuyo prophet, kusonyeza kuti muli ndi church ministry kapena mwangokhala ma prophet omwewa ama social media wa? Okay. Kuti paliso ene ama social media okchabwino. Aineyo koma ndine prophet amene ndi church. Maso ndimatumikiraso nthawi zina ngati kumano wa mipingo yosiyanasiyana ena ama fellowship. Yes, komanso ndimatumikiraso ngakhale pa social media. Kuteka kuti mmene tikupanga program iyi wina akuonera ndipo akhozaso kukhala member wanu. Mwanena kuti ndinu prophet muli ndi church komanso mapanga za ma fellowship. Ino mutha kutchula location kuti mwina anthu asimikizire kuna kuti munthu idi aona zona pamene amatumikirapo timakuziwa komanso ena mwina akudusa siku lina azasimikizireso nawo kuna kuti ndi zona zimene akuyankhula munthu wankulu. Chabwino. Ku nkhani yokhuza ndi malo amene timasonkhana. Timasonkhana ku Blantyre, ku Kampala, pa holo ina imene timaitcha kuti Nyirenda Hall. Pamenepo timasonkhana ngati church mamawa. Timasonkhana so masanano ngati ministry. Komanso ndi malo ena amene timasonkhana Lolemba komanso Saturday pa Gazelini Hall kumene kuli kwa Chazunda ku Blantyre. Nde potengera kuti utumiki ndi ntchito yayikulu. Muli ndi church komanso mumapanga za ma fellowship. Pofotokozeraso mwanena kuti muli ndi mikumano ina imene mumapanga mkatikati mwa wiki. Mmazipalasa bwanji kuti zisamakusokonezeni potengera kuti ntchito imafuna kulondoloza? Chenicheni chimene chimafunikira komanso kapena makamaka chimene timasatira ndi nthawi komanso ndi masiku amene timakhazikisa masiku amene timakhala ndi mpata kuti no siku ili ndikhoza kusonkhana ndi anthu, siku ili ndikhozanso kusonkhana ndi anthu, komanso sikulo ndikuyipasaso nthawi kuti sikuli nthawi yake izikhala mwakuti mpaka nthawi yakuti yosonkhana ndi anthu. Chabwino. Nde potengera ndi imene pa Malawi pano zinthu zikuyendera anthu amaona ngati kuti munthu amangozuka kunena kuti ine ndifuna ndikhale prophet ndifuna ndikhale m'busa. Yes. Ino zinachitika motani kuti muzindikire kuti ineyo mphaso imeneyi ilipo? Ine kuzindikira zoti mphaso ndinayo ndazindikira ndi pakanthawi. Ndingati kuti mwina munthu ninabadwa nayo mphasoyo. So nthawi imene ndinayamba kuchipanga value chimene chichi ni nthawi imene ndinapanga chisankho chotembenuka mtima kuti ndiyende ndi Yesu Khristu. Mano kalelo ndikaenda ku dziko koma ndinayi kuti chinthu ndinacho. Komano sindimachipanga value mmene ni nthawi imene ndinatembenuka mtima. So nthawi imene ndinatembenuka mtima ndi pamene ndinayamba kuchita focus makamaka pa maitanidwe anga amene Mulungu adandipasa. Chabwino. Koma zonena kuti pali ma prophet ena kuti sanamve maitanidwe, sanazindikire kuti mphaso yanabadwa nayo alipo. Nde inu mas prophet ngati amene wawa mungauze kuti chani kuopsa kwake nkotani kwa ntchito yonena kuti ukugwira koma sunaitanidwe? Ni ngozi kwambiri chifukwa chinthu china chonse imene ukuchipanga usali mu chimene chocho ni ngozi. So chachikulu chimene chimafunikira munthu ngati ukumva kuti ukhoza kutumikira miyoyo ya anthu ufunisise mbali yako yeniyeni kuti ndite. Komano ukangosatira mbali ina iliyonse makamaka masiku ano anthu amanguti kwa pepa ndi ma prophet nanenso ndikhale prophet kungozipasa nanenso ndikhale apostle koma munthu usali prophet usali soso apostle. So zimene jani ngozi. Komano tati ukamachimva kuti ndikhoza kutumikira anthu ufufuze kuti no mbali yako yeniyeni ndite chimene chikhoza kuthandizira koma kungopangapo ni ngozi kwambiri. Akutero tu Blessings Msuku kunena kuti ndi ngozi yayikulu makamaka kwa atumiki amene timangozigwira za Mulunguzi koma sitinazindikire maitanidwe. Tikuyenera kuzifufuza kunena kuti kodi mbali yathu yeniyeni kuzawo Mulunguzi ndi iti ndipo zikhoza kukhala zinthu za mtengo wapatali. Atsogoleri muli apa
Yes. Mwakambaso kuti mumayimba nyimbo ndipo ife chifukwa chimene takuyitanira pa program ino chifukwa yona kuti pa Facebook page yathu timalandira mafunso osiyanasiyana okhuzana ndi Blessings Nsuku. Yes. Ndipo anthu amakwanisa kutchula ndi mataito a nyimbo kusonyeza kuti amakuziwani. Yes. Inuyo mungafotokoze bwanji za ulendo wanu wa music tisanafunse mafunso ena? Okay. Makamaka za ulendo wanga wa music. Ndiyambe mbuyo kuti kuimba na Nelson naye chitaso kubadwa naye ni mphaso tinabadwa naye. Mabadwa ni mphaso zambiri. Kwa basi. Namba kuimba ndili wang'ono. Koma ono chifusina ngantha imene tinali achichepere. Sitima chigwirisa chinthucho nimene timachipangira panopa. So mwina chifukwa cha sukulu ndi zina zotero. Komanso mwina kukhala pasi pa makolo ndi so titakula ndi pamene no chinthuchi ndinamba no kuchichita value kuti no ndithamangise mayimbidwe anga amayimbidwe. So ndi pamene ndinamba kuchita record nyimbo zanga komanso ndikujambula ma videos osiyanasiyana okhoza ndi nyimbo zanga. Chimene ndi chifukwa chake chimene no makamaka mulendo wanga wa zoyimba imbazi mene anthu anandiziwirano kuti no kodi kuliso Blessings Nsuku ngatoyimba. Mwafotokoza unena kuti simunangofikira kukhala prophet komanso kukhala woyimba wa gospel. Koma maitanidwe mukuziwa kuti analipo chifukwa mazimva zinthu zingakhale muna usatembenuka mtima. Yes. Ndiye nthawi imene inuyo munali usatembenuka mtima potenga kuti luso loyimba liso mwana kuti munabadwa nalo. Mumayimba za uzimu kapena mayimba izi amati za secular. Nthawi imeneyo tingane kuti no chichewa china amati nasanganya. Pena tipe kako yokhozana ndi ya gospel zachikondi. Kena zachikondi basi zina zokhangati zakuziko chosina ngati sitinayime muchimodzi pa nthawi imeneyo tinali zanasanganya. Ifeyo anthu anatiuza kuti tikuita nini chifukwa cha nyimbo ya mukapanda kundiyendera. Ndipo anthu amakhala ndi chidwi kwambiri kuti chisisi chanu kinali chotani pa nyimbo imene ya mukapanda kundiyendera kuti ibwere chinachitika ndi chani. So nyimbo imeneja kuti no ndiziyimba kumwamba ndi kumene kunatipasa nyimbo imeneja kuti nditumikire nayo miyo ya anthu. So ndi pamene ndimapita ku studio kaipanga record. Anthu ambiri amati akangoyionera kapena kungomvera china chake mkati mwawo chimachitika ende ndalandira maombono ochuluka kuzera mu nyimbo imeneja ya mukapanda kundiyendera. Amba kupanga follow nyimbo zanu makamaka tapita ku YouTube channel chanu napeza ko nyimbo ina imene ndi auzimu koma munayimba ndi Joe Gwalad. Yes. Nde ife sitikuziwa kuti inu pokhala mtumiki onena kuti ndi prophet komanso ku mayimbidwe azauzimu. Munachiona kuti ndi chamtengo wapatali bwanji kuimba ndi Joe Gwalad munthu kuti amachuka ndi nyimbo zachikunja koma so nyimbo zake zoti makhala chichewa china chiona kuti amalawi akachimva chimamveka mwina mwake. Okay, kuimba ndi Gwalad ngati yeye woimba nyimbo za secular. Chinaiso chinthu chabwino kwambiri kuti ndiimbe naye. Chifukwa munthu ukamayimba gospel soti ungalephere kuimba ndi munthu wina amene mwina amaimba za secular. Mukoza kugwira naye ntchito pakutumikira Mulungu. Chifukwa Yehova amatitilesa za kuweruza munthu. Ndi chifukwa choti Mulungu amalesa za kuweruza munthu ife pampandopo sitingakhale. Ife timangogwira ntchito ndi anthu ena amene akhozaso nawonso kukhala ngati chotengera chotumikira miyo ya anthu. Ndi Mulungu amagwisa ntchito wina aliyense. Yesu Khristu ntanake anayankhula kuti anthu ngati inuyo mukufuna kuti anthu akhale chete miyala ndi meneno itachite phokoso. So imeneja ndi miyala imachita phokoso achita Gwalad. Moti mukwaza amalawi kuna kuti pamene pacha panalibe vuto linalilo. Palibe vuto lilonse. Amalawi kuti mwazimvera nokha kuti pamene pacha panalibe vuto linalilonse chifukwa choti nakuti Mulungu sanatipase mphamvu yoweruza kuti tizipezekeratu conclusion kuna kuti awa kuimba za secular ndiye kuti ali mbali inayo. Tonse tikhale anthu amozi, anthu okondana kuna kuti uthenga umene timatumikira wa Mulungu kafikire wina aliyense. Atero Bwana Blessings Nsuku. Amalawi sopano tionere nyimbo imozi imene munthu amene anaimba nyimbo imene amalawi ambiri amaiziwa amene amatifunsa mafunso ochuluka pano mukapanda kundiyendera mukhale pomwepo tikubweranso tikaonera nyimbo imene. Mukapanda kundiyendera so
asowa mukapanda kundichirisa Jehova ondichirisa asowa mukapanda kundichirisa Baba ondichirisa asowa abale alepera abwenzi akanika Baba mukapanda kundiandela asowa chuma changa chalepera zibatala kalepera Baba mukapanda kundichirisa ine ondichirisa asowa mukapanda kundikuza Yawe ondikuza asowa mukapanda kundikuza ine ondikuza asowa mukapanda kundimasula Baba ondimasula asowa mukapanda kundimasula Yawe ondimasula asowa ndiyendeleni Baba ndikuzeni Jehova mukapanda kundiyendela ondiyendela asowa ndikuzeni Jehova ndichiriseni Baba mukapanda kundiyendela ondiyendela asowa yendeleni Jehova yendeleni Baba musandisiyendeka ondimasula asowa ndimasuleni Baba ndichiriseni Jehova mukapanda Baba onditola asowa mukapanda kundiyendela ondiyendela asowa mukapanda kundiyendela Yawe ondiyendela asowa mukapanda kundichirisa ondichirisa asowa mukapanda kundichirisa Baba ondichirisa asowa ndiyendeleni Baba ndiyendeleni ndimasuleni Yawe ndikudzeni Jehova ondichirisa asowa ndiyendeleni Baba ndimasuleni Jehova mukapanda kutelo onditola asowa ondimasula ine asowa. Anthu ambiri omvera nyimbo za uzimu akudandaula kwambiri masiku ano kunena kuti nyimbo za uzimu sizili ngati mmene zinalili pa nthawi ina yake, kutengera mayimbidwe mavalidwe ngakhale mmene artistiyo akuonekera, ndipo ambiri anati antima pakana anayamba kusakonda nyimbo za uzimu. Ino mungayankhulepo bwanji chinthu chimene chichi? Okay, makamaka chimene ndinaona ndi nkhani ya chimpwirikiti ku gospel. Ndi chimene chinasokoneza gospel pa Malawi pano. Chimpwirikiti chimenechi ndikhoza kuyankhula ngati monga mbali ya chigawano. Akumakhala awa amamvana ndi awa, awa amamvana ndi awa, awa amamvana ndi awa. Ndi
kuti magulu timene toto timakhanga tikumenya naso nkhondoso ndi ku gospel kunasokonekerato mwinabe panopa bebola ikubweramo kumano pakati ponde zinali wese even munthu kupangisa gospel show kukhala artist amphamvu ndithu kumapeza tino anthu obwera ochepa mwina 50 mwina anthu 100 koma kale zimapezeka kuti no mahola aja anthu akuzaza kwambiri kubwera chikhamo cha anthu chifukwa choti kuli anthu oyimba nyimbo zawo zimwe akutani akuyimba ndipo anthu akamanjo kumene kwamakhala kuti zambiri zachitika ena amasulidwa kudzera mu nyimbo za anthu ena amene anali kumeneko oyimbawo komano chigawo chimene chinachitika pakati apa chinawononga ingakhale moyo wapemphero mwa artist a gospel chabwino ndithu nde ena amanena kunena kuti mwina chifukwa chonena kuti ma artist ambiri a gospel akusogoza kantima kufuna ndalama ena amati yayi ambiri akufuna fame imeneyi nde akusakasaka kumene kupezekera fame uko nde zikumapangisa kuti chifukwa apezeka magulu oti kulibe kuzoza kwa Mulungu kuja mapitika kuti kukuchoka nyimbo ya gospel ija kumangomveka ngati nyimbo ina iliyonse inuyo mugwiza nazo kuna kuti inu ma gospel artist mukukonda ndalama panopa nkhani sikuti ndikukonda ndalama yayi komano artist aja amakhala kuti nawo ali ndizofuna kuti azichita mmoyo Yehova akamapereka mphaso mwa anthu amapasaso mphasoyo ndikuti azapeze muphindo mu mphaso yawo so anthu ena amatha kusokoneza chifukwa chokuti munthu akuyimba gospel anthu amaona ngati kuti akwena kuti azichita zimenezo mwaulere pamene munthu uja ali ndi zambiri zokuti zitani azichitaso kapena zizimuthandizira pa moyo wake ngati munthu so chimozimozi imene amayimbira wa secular akhoza amawalipirisa ndi mashow a secular ndodula pamene za gospel zimachipirako so ineso nakakonda kuti olo atamadola a gospel kuti anthu pamene akupereka ndalama zija akuthandizira ntchito ya Ambuye kupita chani kusogolo amati kugawa mawu a Mulungu ndi kwaulere koma kuti no mawu a Mulunguwo akafike patali si kwaulere kuti ine ndikayimbe ku Lilongwe ndifunika ndalama kuti ine ndipite ku studio ndiimbe nyimbo zipite pa mitima mwa anthu ndifunika ndalama koma chimene ndikupereka mu nyimbocho nchaulere koma kuti ndifikire it's not for free so pamene anthu akulipirisa artist aja kuti ine kuti ndizayimbe 100,000 sakukula kuisaya akapasa 100,000 kwa chaija imanager ithandiziraso kuti akapangeso rekodi nyimbo zina utumiki wake ukelebe ndagulirabe ndithu Malawi munthu ilu mwamona amene akuyankhira nde ife tikufuna ayimbe tikhulupirire kuti amayimbadi chifukwa pali kumangolongolola koma munthu imwina nyimbozi akumayimbisa munthu ina nde tikufuna ayimbe live ife tichitire umboni makamba kuti ndiyimbeko kuti anthu azindikire kuti ndiye mweyo okay chabwino ndimba nyimbo ina imene ili ku studio ndingoimba pang'ono nyimbo imene tikumati ngakhale nandida pano pa dziko lapansi koma Mbuye wanga andikondabe ngakhale nandida pano pa dziko lapansi koma Mbuye wanga andikondabe mawa masana masulo andifungatira satopa nane Malawi ndi mmene motu blessings suku kukonesa nona kuti iyayi ine ndoyimba chivoice cha prophetic chivoice cha abusa ndi mmene tu zinthu zikukhalira pano pa gospel Malawi nkuteka kuti mwina tikufunsa mafunso koma pali chimene mafuna kuti mwayankhula Malawi sitinakwanise kufunsani ino ndi nthawi yanu yoti mukhoza kuwayankhula Malawi kuti aziwe kuti iniyo mapulani anu enanso ndotani chimene ndikhoza kuyankhula ku mtundu wa Malawi ndicho kuti ayembekezere zochuluka zimene ndikubwera nazo makamaka nyimbo zokuti zimasule moyo wawo zatumikire mwachidule ndithu ayembekeze kuti miyezi ikubwera kusogoloko akhala akufikiridwa ni nyimbo zina zasopano zoyimbedwa ndi Blessings Msuku chabwino nde mwina nkufuna kuti azikusatani pa tsamba la mchezo la Facebook inu mumaziwika ndi zina lanji kuti akupangeni follow kuti andipeze mwachidule anthu onse ndikuti andipeze pa Facebook pamene username yanga ndi Prophet Blessings Msuku akangopanga search Prophet Blessings Msuku
nokuti andipeza komanso pa WhatsApp WhatsApp number imene nimagwisa ntchito imene ili 083 23 27 47. Menemo ndimene tachezera ndi Prophet Blessings Nsuku, mprofeti komanso oimba nyimbo za uzimu. Kufikira siku lina ife Gospel Malawi exclusive interview tikuti mwakoma nonse mwa nthawi zonse mnali ndine Chika. Habale alepera abwenzi akanika baba mugapanda kundiendela wondiendela asowa chuma changa chalepela zipatala zalepera so baba mugapanda kundichilisa ine ondichilisa asowa ndifunako ine undilenga Yehova unandilenga mwaluso unandipasilado zondiyeneleza ine luso langa loyimbali unalidalisanso uri nditumikile ino paziko lonse komanda songolidwa ndi mivi ya sarana kona penani malepela ndi mashimwila ino munditandize uri ndikazaseka maso ndisaonane nano mbuye wanga uri ndifuna ndikaimbeko umenezo wasililowa ine ndikaimbe nawo kuimba ndiyangelo itandisile nimbuye ndifuna ndikaoneko umene kulino kudziko lankaka ndi uchi Tanga sankati mwanga muzizi waninunoka mbuye mwina ndi machima pakusasiwa ine teka ndi mapempera koma ntchito zanga simakondwela nazo nditandizile nimbuye mkaonane nanu maso ndi maso malingaliro anga Yehova mumaziwa mayendedwe anga Yehova mumaona ine ndikaimbeko umenezo wasililowa ifuna kaimbe nawo kuimba ndiyangelo nditandisile nimbuye ndifuna ndikaoneko ine umene kulino kusiko lankaka ndi uchi ine ndikaimbe nawo umenezo wasililowa ine ndikaimbeko kuimba ndiyangelo nditandisile nimbuye ndifuna ndikaoneko ine umene kulino kusiko lankaka ndi uchi ndikaimbeko ine